kadung kar benglong pini larmazan ke alo ilitum kar benglong pen kite thangklong chapazana bang phubang pitum ilitum kar bi larmazan long alang tum hemasor mate alang tum husband wife jelon pek pek la sipini ke alang tum amen hale pini labang so larmazan pen nitum lang ilona to tangte a video le start lona ilitum kar bi larmazan long kite thangklong chapazana bang phu mate actor ake hai bipul terang alang li hemasor mate alang li wife amen RJK menai miskar biang long gaidun abang pi alang li men ke ropali tumung pi hello ake hai bipul terang ahema soring lo lapen litum kar biang long che thangklong lun sepo mate chapatan bang pu ake hai bijoy lekthe alang li hema sor mate awai famen ke sujita teron pi lapen chapatan thengnai alang sistami indodlo ake hai roman teron alang li hema sor mate awai famen ke ser dehun killing pi lapen owe harchi alam marjana long che thangklong chapatan bang pu ake hai rajurong phar alang li hema sor mate awai famen ke mamuni bepi lapen litum kar bi film mate alam marjan long che thangklong actress mate chapatan bang pi alang li men ke hewali teron pi alang li hema sor amen ke flesiston ingti labang sular mazana long actor actress ahema soramen tu gumpi do lang tai la jane tum kolbang so actor actress na tum ke chalon tun na ke alang tum husband wife nal tum comment box to kana bichini tha na tum nason ka ke kar biang long pen ke thangklong a video mate actor actress bilang verite na tum hesek channel official subscribe non la pen lifestyle min pining non la pen comment na to kana bichini non pini lamazan klasi kang ton lo kur kang thu